Aci jaweueb sigoe. Bloe moto wajéb peusunat. Bloe moto wajéb peusunat. Sunat. Dah gurèe sunat. Dah gurèe lam cim punyok lé gob lé bangai. Sunat hana jameun bloe moto. Tapi pakon moto ék tabloe. Peugöt rumoh, padahai meunyoe taeu kadar peugöt rumoh, asai ka 'oh ujeuen bèk bulut bak taneuk, taré uroe bèk suboh, ka jeuet keu yue. Ipot angén lucia malam bèk meucit-cit, ka beureh na rumoh. Tapi jikalau rumoh nyoe, lheueh taseumén, di dalam pakèk keramik, di dalam pakèk granit. Padahai seumén biasa ka meumada, tapi pakon pakèk granit lom. Kon hana jeuet lom rumoh pula, nyoe bèk salah deungoe. Dan cit peugah, "Idroe nyan jih yah jinggoe." Nah, idroe nyan jih yah jinggoe. Asai ka nyan jih yah jinggoe. Jadi, meunyoe nyan model akai nyoe, hai tem na ileumèe tu sampai maté. Nyan ka bak TikTok lagi nyan. Ini balah ju, itu juga. Nyan juga lah. Itu juga ada ke balah. Kenapa tak ada awal ni, tak kena, aku cukup banget ni. Kiban bèk tapeugah, bèk tapeugah. Nyan teungku ka mupat, cit mupat. Hana ka teupeue hikah nyang deuh mupat. Nah, definisi mupat nyan kiban. Engkai tapeugah keu ureueng umum hana takheun keu sidroe ureueng, nyan tapi na ureueng hai kong hai. Kalau dia suruh lain, hana deungoe. Ka? Ci deungoe ka lôn peugah. Itanyoe rumoh uroe nyoe kan, tapakèk granit lam rumoh. Tamèh rumoh seubeunarnya ék teudong mantong, bèk reubah, bèk rhot bubôk keu ka jeuet. Tapi teunyata jeuet kalon, tamèh rumoh tareli. Pageue tapeugöt, ék tingkat meuhat kawat bak kayèe, bèk jamang leumo ngon kamèng keu ka jeuet kan. Tapi teunyata na ureueng geupeugöt pageue reutôh juta bèk. Ka nyan kan? Granit pageue, stainless pageue. Keupeue nyang keunan bak hana peureulèe nyan, hinan tamah abéh. Pakon han péng nyan geubeudôh geujak u Arab geuba aneuk ngon peurumoh. Nyan kan, kan hanjeuet. Meunyoe ka lheueh keudeh, ka lheueh jak keudeh, peue meunyan, meuh tapeugöt pageue. Peue tapeugöt, meuh intan tapeugöt. Peue masalah teuma? Nyan. Rupanya nyoe nyang jeuet keu masalah nyan. Geupeusikula aneuk, geupeulewat aneuk, jeuet keu bidan, jeuet keu dokto, jeuet keu macam-macam, keu teuntra, polisi, meureutôh juta. Geupeubloe lampôh, geupeubloe pusaka, meulewat aneuk geukeunan. Tapi peulewat droe u Tanoh Suci, 40 juta, 35 juta, hana lewat-lewat. Meunyoe tatanyong bak ureueng peureusét malam nyoe, kadang tatanyong ka na teupeue keu jawaban. Nyoe, meusti kadang lôn tanyong ka lôn teupeue jawaban. Ci neueu beuh? Na hawa jak u Tanoh Suci mi. Ah, nyan si mandum hawa. Mandum bak babah na hawa, hawa. Eunteuk na péng tamah debu. Eunteuk na péng peugöt pageue. Eunteuk na péng bloe tanoh dabu. Meunyoe nyan cara, kon u Tanoh Suci, nyoe Tanoh Mirah, nyoe jak. Ka? Beuna niet lam até. Beuna niet. Maka geukheun lé ureueng awai nyang na di Geureusek, meunyoe na até, padé dilée iwoe u gampông. Meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob langsong. Meunyoe na até, padé dilée iwoe u gampông. Meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Peue makna na até? Na niet lam até. Kon até nyoe, meunyoe até nyoe leumo biri até. Mandum ureueng na até, tapi na niet, na keumauan. Meunyoe kheun ureueng nyan, di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Meunyoe kheun awak parkir, di mana ada jalan, di situ ada rezeki. Bukan tukang parkir. Maka jalan kita parkir. Ureueng awai nyan kadang geujak u glé, jak beuda padé lam glé. Padahai teuka lam glé cukôp le, cukôp. Na tikoh, macam-macam binatang duek. Watèe uroe lheueh gula padé teuka roh, bajôh lé tunong cukôp jak cicém, imusok lé lam uteuen, ijubit lé cukôp le. Watèe ka masak dan sebagainya, ka gèt, ka karab, karab, kamoe beuet padé, kamoe kheun nyoe, kamoe susu bacut meunan. Rupanya bajôh lé bui malam. Rupanya bèk bajôh lé bui geupeugah rangkang lam uteuen lom lam bak teungoh blang, geuéh bak rangkang. Keuneuk nyoe na niet até, beupadé geujeumöh dua. Rupanya geupeugah rangkang geudeuet sulok dan bèk ijak bui. Rupanya geudeuet baranoe ka hana mungken meusaboh blang geudeuet sulok, bak hana sulok ka teuma bui. Hai, geupike dudoe geujok rapai jameun, geupeuék rapai, keu rapai geupéh lam blang, pum, pum, pum. Ya, habéh jitong bui dulu. Teuka jula, jula bui duek lam uteuen ka ilée, bui ka deungoe, gobnyan geuduek, teurangkang gobnyan rukok. Teuka rab beungoh rupanya deungoe, gobnyan ka ila bui. Imudah bui ka operasi lam awai. Ban pajoh mandum breuek jaga geusiat, ban jaga siat, pajoh saboh-saboh. Tapi geumeurupah-rupah bak babah bui, geurupah bak babah tikôh, geurupah bak babah cicém, geuteumeung puang meupadum boh umpang. Nyan pakon na niet padé dilée, nyan mana basa nyoe na até, padé dilée iwoe urang, nyan na niet lam glé geupeugah padé. Tapi meunyoe hana até, padé lam umpang hai trok lam leusong. Padé ka geupeuleueh lam umpang, leusong sampéng, hai trok lam leusong. Hana teumeung top. Geukheun bak peurumoh geusingoh ka top padé. Rupanya singoh beungoh ka ujeuen. Mulai beungoh sampoe poh 2 ujeuen. Geukheun, alah, hana pat tadé padé beudadok, bah lusa tadok. Lusa raya ka ijak bak ureueng meukawen. Keunong lusa. Rupanya lusa raya tadok, lusa raya ijak bak ureueng sakét. Nyang ho keunong bunoh blang gara. Lusa raya tadok, lusa raya ijak bak ureueng ninggai gampông Larana. Lusa raya, lusa raya ka meuninggai droe. Sampoe droe-droe meuninggai, han geudeungoe tok ba, pakon hana a, ubat hana akai droe. Hana até. Tapi ci meunyoe na niet lam até, singoh tatop padé. Ijok ujeuen-ujeuen, ujeuen keudeh. Geumita ngon batèe ubé boh u nyang dua nyoe lé raya, geutot batèe peugöt hukôm, geucok batèe peumat, geubunoh, geucok padé, geutiek, geutamong laju watèe, atawa geusak laju keunan lam umpang. Masak keudroe nyoe batèe hukôm nyan, masak padé. Geucok padé, geucok, hanjeuet keubeureuh, hanjeuet keubeureuh. Nyang pajoh kamoe teumeung. Nyan, maka geukheun lé ureueng awai, meunyoe tatu'oh bak tapeulaku, boh laku jikeurasoe ka, meunyoe hana tatu'oh bak tapeulaku, aneuk teungku jeuet keu beula, pupuk beulacan droe. Keu beulaga. Nyan, maka meulayeue malam nyoe beuna niet jak u tanoh su. Nyoe tapeugah masalah tanoh suci nyoe teubayang ureueng cit ureueng tuha-tuha, kakak. Aneuk muda-muda nyang reutak nyoe meulimong dan muda-muda nyoe jak tanoh suci. Asai nyang péng ingat lagi iPhone, muda-muda. Peunteng that iPhone nyan bak nyan. Nyang keuneuk na péng kali nyoe keuneuk, muda-muda. Aci muda beuna niet. Nyoe peusapat kan guru jak tanoh suci nyan nyang pertama program. Insya Allah, hai nyoe nan itu awak Jawa. Bak TV teuma awak Jawa ngon Nmax dari Palembang, kan? Dari Palembang, ipeuduek aneuk saboh ngon Honda, aléh 6 buleuen icatat ijak teumbôh suara ngon Nmax. Watèe lôn dua jak buleuen sa ka likot, neucangéng ijak. Neucangéng ijak. Aléh padum buleuen ijak, wallahu a'lam, cangéng-cangéng ituléh Indonesia, ituléh meurumpok bak Masjidil Haram. Keudeh ba icangéng. Ngon icangéng. Hi John Yahya, kan? Dari Bogor u Sabang ngon tapak ijak, pungo jih lom. Sampai ke Aceh meurumpok ngon ureueng laén lom. Senang hati foto bersama John Yahya. Ini John Yahya nyoe u Sabang ngon tapak ijak. Hana sapeue, habéh watèe bak jalan tinggai keuluwarga, hana muphom rencana. Hana muphom rencana. Nyan, deungon igoe meuteumpat ijak, itanyong watèe moto na, lampu sawét na, keudè Beuna niet dan hideh mikat, hideh di Arab nyan, that niet mantong geupeutrok lé Allah, peue lom tameudoa. Maka nyang na Honda, Honda nyang na Nmax peubloe laju. Peubloe laju Honda nyan rhah beugleh bak dealer, peubloe laju, cok ju péng, mita péng laén nyang hasé tamah lé, oh, peuduek ju keunoe nyang pat bak dayah nyoe, nyan nyoe keunan ka amanah gurèe jak peugah keu. Peugah bak wali, wali, ilôn hawa, meujak keunoe suci, wali, lôn pajan jak umrah, lôn meupat péng lôn nyang na teuk kuseutôt lé ulôn, teumpat nyang na 30 juta. Oh, 35 sangat meusi. Tapi kan mita 5 juta nyang dagang lewat nyan. Ka leupah nyoe. Peubloe ju Honda Nmax. Troh keudeh tajak likot Ka'bah, ka klik beuraya. Tameupèk-pèk. Man malèe di Teungku, ngon soe malèe? Ngon awak Arab, awak Arab han jih basa Aceh. Tapèk-pèk ju. Takheun jinoe, "Ya Allah, beuraya ka klik, ya Allah." Ka nyok-nyok deungon, "Ya Allah, lôn ka troh keunoe, ya Allah. Jauh pula, ya Allah, ikheun, ya Allah. Nyoe ubah baroe, ya Allah. Honda ka kubloe, ya Allah. Honda ka kubloe, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, neubayeue, ya Allah. Bèk neumalèe lôn, ya Allah. Neubayeue, ya Allah. Tapi lôn ka kutung lé Honda, Honda nyan, ya Allah. Lôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah." Tapeubloe Honda dua boh ban, kadang-kadang nyang dua boh ban, tuan. Mak, ibu-ibu, na lagèe HP droe, na HP, na HP, lôn HP sekarang dulu kan. Lôn telepon, telepon lé gob sekarang. Lôn nyan, tiep malam kujak keunoe kujak keudeh. Rupanya na teungoh lôn. Iteumah ini meutuah kan. Sidroe ureueng awak Nigeria, salah ulôn. Ureueng Negro. Teungoh geutawaf, igob itawaf, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah. Ibak saboh Ka'bah, ijih kon nyan, impèk-pèk droe, fulus, fulus. Ijinoe-jinoe jaroe, fulus, ya Allah, fulus, fulus, fulus. Ikheun, péng, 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 ya Allah, péng. Ikheun lé ngon, peue péng nak kèe? Ikheun péng ulôn kèe, hana péng. Ni bahasa dia mulai tu. Kèe hana péng, ulôn kèe péng. Péng, péng, ya Allah, fulus, fulus. Rupanya leupah nyoe nyan kaya. Kaya, sampai digisa kaya lom nyan. Aneuk nyan ban-ban nyoe na lom, sira lom, aneuk miet muda saboh. Aneuk muda, sira jak nyan sikheun jih, ada pengalaman bak ulôn jih. Rupanya jih fulus, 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 fulus. Ideungoe lé ureueng Arab. Na ureueng-ureueng Arab, na ureueng jazirah Arab nyan, ideungoe, "Udah, kita nyoe fulus, fulus, fulus." Ideungoe jawab, itulak-tulak gob, "Fulus, fulus," ideungoe fulus. Ikheun lé awak Arab nyoe, ikheun lé awak Arab nyan sira nyan. Kirim nomor rekening, nomor HP, nomor HP boleh. Kirim nomor rekening, kirim. You kirim nomor rekening, kirim péng, buet jai kirim péng. Nyan, hinan terbukti. Ilôn nyang na rezeki ku meujak lagèe nyoe keuneuk laku. Oke, kena program kan. Bak saboh Ka'bah. Ilôn jameun kan, nyoe na cerita lôn. Ilôn lôn duek lam Masjidil Haram watèe 2014 lôn dua jak keunoe suci lôn duek. Ilôn na ngon teumpat, teumpat Teungku Absya, Absya, keunan lom rumoh, beu udah bagian. Ya, pokoknya di mereka. Ureueng jih lajang-lajang lôn ka lôn jak, ya, dakwah lôn piôh leubeh bak keudè nyang ka gaji. Lôn duek bak keudè nyan, sering that lôn duek. Ha, cukup trép ka lôn bukan dengan. Jadi, watèe lôn jak u Tanoh Suci, Teungku, dari Idi lôn jak. Di Idi. Rupanya bak saboh uroe Teungku teungoh lôn duek lam Masjidil Haram nyan. Lôn eu ureueng tawaf, lôn eu ateueh idéh, lôn eu ateueh watèe nyan, watèe seumayang, lôn seumayang nyan. Lôn kalon ureueng tawaf idéh, ureueng tawaf lagèe raya, meuputa bak Ka'bah. Teungoh lôn kalon-kalon nyan, teuingat lôn lam até, "Ya Allah, adak meunan Quran, tabaca Quran, lôn ka duek teuma teuingat lôn, adak meunan Quran, tabaca Quran." Rupanya ureueng kok jai nyoe, Quran bak tamèh keudéh peuduek biasa, iyup keudéh, ibadah hana Quran. Ka keutingat lam até dak meunan Quran, lôn kalon sidroe ureueng raya panyang ureueng geupakèk bajèe jubah, Quran bak jaroe. Jiôh ureueng nyan ngon lôn. Nah, meusti dak lagèe linoe nyoe. Deuh lôn ureueng agam nyan geutijik Quran geujak. Ingat lôn, uma ureueng nyan na Quran. Meuwèk-wèk ureueng agam nyan. keue gob, sampai trok u keue lôn geujak. Watèe trok u keue lôn geucok Quran nyan geujok keu lôn. Geukheun. Ijok Quran keu lôn. Ibeudôh ureueng nyan ijak laju ibeurangkat. Tinggai lôn, alhamdulillah, ya Allah, ka na Quran. Meunan lôn buka, geukheun lé mi aneuk miet sampéng. Neubi keu lôn, geude bacok, ya, kata lôn Quran lôn. Rupanya lôn duek di lam. Tinggai lôn lom. Adak meunan saboh teuk. Lôn kalon lom na ureueng ubeut bacut lagèe ureueng Pakistan, lagèe ureueng India meunan ubeut ureueng nyan. Pakai bajèe-bajèe gantung meunoe, bajèe jubah. That ingat lôn, lagèe ureueng ka tuha meunan. Gobnyan na Quran lom, ubeut Quran bak jaroe geuh, nyang rayeuk bak nyoe bacut hai daripada Quran awai. Meunoe ubeut nyan beliau. Gobnyan geumat-mat Quran. Geulingkeue-lingkeue, geulingkeue-lingkeue gob. Ingat lôn, meunyoe geujak ureueng tuha nyan keunoe, ureueng lakèe Quran lagèe nyan. Teuma kiban cara lakèe, hanjeuet. Meukeujih teuh, ingat, deungon belom karang dah apa? Meunyoe trok ureueng tuha nyan keunoe, lôn peugah bak ureueng tuha nyan, "Tasaddaquni Quran." Neumeuseudeukah keu lôn ulèe Quran nyan. Nyang meunan ulôn kheun, geujak ju ureueng nyan trok u keue lôn. Watèe trok u sampéng lôn, hana lôn jeuet kheun malèe. Watèe keuneuk lingkeue bak bahô lôn, lôn kalon ateueh ureueng tuha nyan siap lôn eu watèe geujok Quran, geukheun, geujok lom Quran. Dua boh Quran ijok keu lôn keu gob lam Masjidil Haram. Dua boh lôn jok Quran. Nyan padahai lôn niet sagai lam até, hana lôn peugah trok. Watèe ka woe Aceh barô teuingat, ya Allah, keupeue Quran mantong kuniet, adak meukuniet Al-Fat saboh. Udah dia tawoe jok lam awak Arab, keupeue tagrôp lam padok. Keupeue Al-Fatihah tok roh jok. Nah, duek taniet mantong geupeutrok lé Allah. Ya, maka droeneuh beuna niet. Neuwoe malam nyoe, adak kon malam nyoe kadang ka jula han mungken lé, singoh beungoh. Na deungoe mi? Neupeugöt céléng. Mita céléng, peugöt céléng. Lagèe neukeubah péng neureuncana bloe HP keunan. Beulagèe nyan reuncana tajak u Tanoh Suci. Mita céléng, peugöt céléng, neueu céléng nyang payah bak taphok. Meunyoe trieng han malée nyan. Asai ka hana péng bacut, wéh, ka bintéh, ka buka, ka cok péng lom. Hana meujak. Nyang bèk lom céléng manok keunan. Na taneuk céléng manok, ah? Nyan bèk nyang céléng manok nyan. Peue hanjeuet pakèk céléng, kon hanjeuet pakèk céléng. Hana teumeung jak. Nyang gura ka lheueh lôn céléng manok nyan pasoe péng rak rueng rak ateueh. Nyang gura tanyoe pasang pasoe rak ateueh peurumoh. Ilako cok rak pungo. Beuthat rumoh cara cok di beublah, meunan bukét lé duduk lagèe that. Maka udép manok-manok hana teumeung jak. Bèk meunan. Man kiban cit mita céléng nyang meuurusan bacut bak taklah. Payah bacut, na teupeue? Tabông gas. Keunan tabông gas LPG, ya? Mita gula rayeuk saboh, cok ba bak tukang lah, yue pruh. Tapi bèk na gas dalam. Maka pruh ngapui, meusigoe beurangkat dulu. Neueu tabông gas saboh, neubri pruh, watèe ka jeuet pruh, neujak bak ureueng print-print keureutah nyang keunan, neuyue peugöt gamba Ka'bah saboh, neuyue tuléh nyan tabungan umrah, meunyoe na rencana jak umrah. Kadang geutanyoe jak haji trok 25 thon payah tapèk. Trép that. Man tajak umrah, umrah dilèe. Ya. Peue ka tiket umrah? Oh, jumlah seudeukah. Tiket ka rumoh na ureueng meulihat, ka jumpa tiket ureueng saboh. Oh, ureueng nyan bawa. Jumlah seudeukah malam nyoe 1.101.500 rupiah. 500 buah pèng. Ka? Na deungoe mi meunan? Ah, di buku nyan tuléh nyan. Ah, tabungan umrah. Watèe neumagun, neupeuduek bak sagoe dapu, beutôi-beutôi leupoh hana peulé, hana beutôi, hana dah lé beda. Ya, watèe tamagun, tanyoe nyoe ka na leubeh péng dalam plastik ka beutôi. Leubeh bak tabloe campli bawang, keunan 10 ribèe lam kawan. Nyan cok ju, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Nabi, ya Allah, meutrôn lôn, ya Allah, buku Nabi droe, ya Allah. Nabi, ku ilôn Nabi Muhammad, meutrôn lôn, Tanoh Suci, ya Allah. Siap atau itu jadi. Ukeue na lom 20, Bismillahirrahmanirrahim, 20. Lusa raya 50, lusa raya 100, meunyoe na 150, siuroe babah lewat. Nyang bèk 1000, bismillahirrahmanirrahim, 1000, 1000. Nyang maté dorong butuh jadi-jadi kan macam. Beuna niet. Nyang muda-muda beuna niet. Na deungoe, leubeh-leubeh tanyoe ureueng beuet. Peugah niet nyoe, peugah céléng lam boh agama, peuduek nyan. Asai na péng leubeh, julok, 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 ya Allah, dan budaman mahli nyoe, bukan rezeki budak, ya Allah, ya. Mahli pih tamat, péng pih sép, tinggai beurangkat. Ilôn jameun kan, nyan lôn peugah rahsia bak dayah. Tapi lagèe nyoe bak gadih cong, nampak cit deungon peugah. Nyoe rahsia ulôn peugah. Ilôn watèe trok Tanoh Suci jameun lôn klik ubé raya, lôn meudoa sabe-sabe bak Allah, "Ya Allah, beuék lôn ba ureueng nyang paleng lôn cinta, ya Allah, beutôh lôn ba bak teumpat nyan, ya Allah." Nyan lôn meudoa, ureueng nyang paleng lôn na keuh soe ni? Soe ureueng paleng lôn cinta? Ma. Manyak bukon lé ma. Ayah. Awai pih manyak bukon hana lé ayah. Soe cit ureueng paleng cinta? Pupuk cewek dalam rumah pasti meunoe. Nah, nanti lah. Tu ubah dua apa yang dia lagi. Gurèe. Ilôn manyak keu lôn meukeubah bak dayah lé mak lôn hana mak hana yah lôn manyak keu maka lôn na wahé satu. Bibi sidroe, nyan bèk meureumpok dan wahé sidroe tinggai. Ah, karena tinggai ngon gurèe bak dayah, tinggai geupeurayeuk lé gurèe dan bak dayah, maka peue sayang lôn keu gurèe. Ya, watèe geupeusijuek-peusijuek lôn, pih na ureueng peusijuek mandum, ék lôn peukhém, tapi han ék lôn peukhém gurèe lôn. Watèe geupeusijuek lé gobnyan lôn klik sabe-sabe, weuek lôn sabe-sabe. Lôn meudoa bak Allah, beuék lôn ba gurèe lôn, ya Allah. Rupanya lôn woe sideh, lôn jak dakwah hana prèk-prèk, di Padang kujak. Kupeusapat péng jikôt limong, kupéng pahala limong. Kupeusapat péng uroe malam, dudoe lôn kheun bak mi aneuk miet di rumoh hai. Tajak umrah lom kali nyoe sigoe, gèt geukeulimi. Tapi lôn, lôn ba ureueng sidroe lôn peugah. Geutanyong soe, lôn ba gurèe lôn abi di dayah sidroe. Jeuet, meunyoe jeuet lôn jak. Geuseuôt lé mi rumoh, jeuet, gurèe lôn Tuhan peugah jeuet. Uma seunang até lôn. Lôn yue jak abi, lôn peugah bak abi nyan. Uma kok seunang até. Lôn peugah bak abi nyan jak abi, lôn tanggong droeneuh dumpu abi. Lôn ba gobnyan troh u Arab, troh u Arab lôn man bak jaroe lôn jak peutawaf Ka'bah gobnyan. Meuteumeung seumayang dikeue Ka'bah lam dua. Lôn kheun bak abi, neumeudoa keu lôn abi, neupeumeu'ah desya lôn. Geukheun lé gobnyan, "Teungku, hai lôn balah jasa droe. Allah nyang akan balah." Upok seunang até. Geupuwoe gobnyan idéh umrah, abéh umu. Meuninggai. Ucap puah até. Kon puah até meuninggai nyan. Puah até bukan lôn ba gobnyan. Lôn ba gobnyan u Arab. Mana? Awak droeneuh nyoe, tuku-tuku, kok jai ni lam dayah. Nyang ka seunang-seunang. Hai, nyang lewat di lôn gurèe, nyang muda lagi. Nyan, meusti na murit, inoe padum droe murit. Na murit meu-500 droe. 500 droe, meunyoe 100 ribèe sapo mantong, cit kali 500. Ka leupah ju keunoe suci kan? Nah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka. Ho ka trok cerita nyoe. Nyoe ni, ka tahu awak. Di malam beungoh peugah bak nyoe ni. Soe nyang na tuho, na ka cerita lôn, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Mahai pajak ngon dua, pun leupah nyoe, bah ramah roh, pemenang dua. Ka. Teungoh lôn peugah bunoe, pakon geutanyoe takhanduri mulod, rupanya cerita Allah geupeugöt donya, na teumpat nyang paleng mulia lam donya, nyang peurtama Ka'bah. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia dalam donya masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid juga rumoh Allah. Maka gampông nyang ka na meuseujid cukôp göt. Ban ka na meuseujid, lam meuseujid nyan na dua boh makhluk nyang hana teubiet-teubiet lam meuseujid. Peue teuma makhluk nyang hana teubiet lam meuseujid? Nyang peurtama, malaikat. Rupanya keunan meuseujid lam gampông nyoe ka na malaikat. Meuseujid gampông keunan meuseujid ka tho, ka jitreun malaikat lam gampông nyoe. Nyang keudua, na jén lam meuseujid nyan. Jén Islam. Nyang iduek lam meuseujid leubeh-leubeh. Maka ureueng na lam meuseujid na jén, na manfaat tanda teungku, oke, tanda mudah that. Watèe uroe Jumat kadang na teungku nyang geupidato, gobnyan uma jiteubiet apui geupidato. Di ureueng nyang miyueb teungoh jiteubiet ie lawan. Meugrong-grong. Igob laén di ateueh podium meuasap ija ceuramah. Di gobnyan meuasap dapat di dua tengking. Teungoh berubah Jumat, teungoh dua dapat, ya hitam dapat. Na ureueng mupake lam meuseujid nyan keu tanda na jén dalam meuseujid. Maka na meuseujid jén lom. Meunyoe di Arab na meuseujid, meuseujid jén. Ya, bahkan na jén nyang jilakèe peugöt meuseujid bak Nabi. Ya, ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tempat yang paling mulia selain Ka'bah meuseujid. Laén daripada meuseujid, toh teumpat nyang paleng mulia lom. Donya hina na teumpat mulia, yaitu rumoh nyang na ureueng baca Quran lam rumoh nyan. Dan rumoh ureueng nyang baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat, mantong mita rumoh nyan di Aceh, na mantong. Pat takue. Jameun nyoe. Jameun di Aceh, di meuseujid, habéh seumayang Yasin wal Qur'anil Hakim. Bak tanyoe di Aceh, uroe nyan siat nyang na tanyoe watèe konflik, ya. Di jameun teuntara lam gampông, ipeugöt posko lam gampông, Kopassus iduek lam gampông, SGI iduek lam gampông, nyan hana preh. Yasin wal Qur'anil Hakim. Bum, baki lam. Peugah bak Allah, "Ya Allah, neupeujeuôh bala, ya Allah." Siap, neupeujeuôh bala, ya Allah. Meutika jauh. Iminah bala, Yasin, Yasin, iminah, iminah. Kan ureueng baca Yasin, Yasin, iminah. Teukeujak meunasah, tak teukeujak jadi nyan lé, ya, ureueng baca, teukeujak meunasah. Tapi jameun di Aceh, di rumoh meuseujid Yasin, di sampéng meuseujid Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, ureueng baca surah Ar-Rahman. Siblah kami meuseujid Ibrahim, "Idza waqa'atil waqi'ah", ureueng baca surah Waqi'ah. Ikeue meuseujid Ibrahim, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Ureueng baca surah Kahfi. Ilikot meuseujid, brat timu meuseujid, aneuk miet teungoh ibuet wama. Alif bari ang, bari nabi, bari kum, anakum. Rumoh Beurandeh Abu Jauzi. Rumoh Beurandeh Abu Wali. Raja rumoh nyan abu-abu macam jeuet nyan ka gadôh badan. Ya, itu awai macam. Na ureueng Jawa, bak nan rom na awak Jawa, awak Medan ni meukawen kursi. Awak Jawa, tapi awak Jawa jameun han jeuet barangkaho nyang meukawen u Aceh, meunyoe pat na seumeubeuet jeuet jibeuet. Rupanya na ileumèe cit jih ka peutrok keunoe. Watèe seumeubeuet, seumeubeuet jih. Jinoe baca alif bari a, alif bari i, alif bari u, a, i, u. Awak Jawa seumeubeuet, alif date, alif bawah, i, alif depan, u, a, i, u. Ba date, ba, ba bawah, bi, ba depan, bu, ba, bi, bu. Ureueng Aceh alif ipoh ba, teubareh a, ipoh. Awak Jawa pane ipoh di bahasa Korea lé, geubôh ba, maté. Alif ba mati, date a. Alif wa mati depan u, bahasa awak nyan keumudian. Mata rumoh ureueng beuet tu, ureueng nyoe hana lé. Nyang keujeuet, selain daripada masjid, rumoh nyang paleng mulia adalah rumoh nyang na ureueng baca Quran. Dalam teumpat nyang mulia lam donya nyoe, rumoh nyang na aneuk yatim. Ureueng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim, ureueng peulara yatim. Ureueng nyoe di Aceh, pane na teuatong yatim nyang peulara rumoh nyoe. Na cit rumoh nyang na yatim, nyang keu po rumoh, rumoh inong janda. Nyang tinggai aneuk droe. Geujaga aneuk, geujok aneuk bak pendidikan agama, nyan janda. Janda nyan teubagi dua jih. Na janda nyang na aneuk yatim, na janda nyang hana aneuk yatim. Toh janda nyang na aneuk yatim, janda nyang na aneuk geuubeuet lakoe geumeuninggai, nyan yatim. Nyan rumoh nyan nyang gét. Teuma na saboh janda na aneuk di rumoh, tapi kon yatim. Gobnyan kon meuninggai lakoe, itinggai lakoe. Lakoe ka Malaysia. Lakoe keuneuk ka Isabella. Macam nyoe berarti ka tinggai jak saudara. Maka kita lakoe lagi sudah pesan kalah saja. Hana lé lakoe, wigi lakoe, goodbye. Aneuk ubit di rumoh. Nah, berarti janda nyan kon aneuk yatim di rumoh. Nyan teumasok dalam kategori janda bolong itu. Bukan. Meunyoe meunan, donya hina na teumpat mulia. Ka. Alèh nyan tanoh nyoe geupeugah donya nyoe lé Allah, tanoh nyoe luwah, geukapleng-kapleng. Na Indonesia, na Malaysia, na Singapura, na Thailand, na Burma, na Italia, na macam-macam, Norwegia itu. Tapi antaranya na tanoh geuboh nan tanoh mulia, ya, di tanoh suci, Ka'bah dan Madinah. Nyan, karena tanoh mulia, padahai tanoh nyoe ka saban mandum buet Tuhan, tapi geubagi na tanoh mulia. Ka. Dalam sithon na 12 buleuen. Na sibuleuen nyang geupeumulia lé Allah, yaitu buleuen Ramadan. Donya hina na teumpat mulia. Dalam buleuen Ramadan, na malam simalam malam mulia, geuboh nan malam Lailatul Qadar. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe, uroe mulia, yaitu uroe Jumat. Di antara uroe lam donya nyoe geupeugah lé Tuhan, na uroe siuroe nyang paleng mulia lom. Peue uroe nyan? Uroe lahé Nabi. Keu soe mulia uroe lahé Nabi? Keu geutanyoe. Keu Nabi Muhammad, toh uroe nyang paleng mulia kon uroe lahé. Toh cit uroe nyang paleng mulia keu Nabi Muhammad? Isra dan Mi'raj. Pakon? Karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulèe. Neuteumeung kalon Allah itu nikmat yang tiada bandingannya. Maka nikmat yang paleng rayeuk keu Nabi meurumpok ngon Allah. Nyang keujeuet keu Nabi geutanyoe uroe paleng mulia, yaitu 27 Rajab Isra Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng mulia nyan kheueh uroe lahé Nabi. Sabab meunyoe hana lahé Nabi, ka teuntèe hana geutanyoe. Ya, nyan keulebihan. Alèh nyan hai mi meutuah. Oh, nyoe mulia-mulia lom manusia nyang paleng mulia, Nabi Muhammad. Ubena buku nyang geupeugah lam donya nyoe meutriliun buku, macam buku dum. Saboh buku nyang paleng mulia nyang taboh nan lé geutanyoe Al-Qur'an. Alèh nyan tutoe nyang jiteubiet lam babah geutanyoe. Meuribèe tutoe nyang tapeuteubiet, macam nyang takheun, sikrek nyang paleng mulia. Peue nyan? La ilaha illallah. Maka geujanji lé Nabi, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Ureueng nyang meuteumeung kheun nyan watèe abéh umu, geuteumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, geupeutamong syeuruga, bak saboh hadis geuseubut bighairi hisab. Hana geupeuriksa sapeue. Sidroe ureueng kafé jih, 80 thon umu jih, mulai teusét bak ma kafé, paléh jih sampoe 80 thon. Bak saboh uroe keuneuk abéh umu jih meukheun, "La ilaha illallah." Jih geupeulhôk lam syeuruga, pakon beureukat la ilaha illallah. Nah, meunyoe meunan la ilaha illallah nyan phui bak babah mi, brat bak timbangan. Nyang abéh uroe mangat bak takheun yoh udeb, susah watèe takheun watèe maté, bak maté payah takheun la ilaha illallah. Pakon payah teungku, na peunyeubab, na peunghalang sampoe hanjeuet takheun la ilaha illallah. Geuseuôt lé sidroe ureueng, "Oh, meunyoe maté, meunyoe la ilaha illallah, tamong syeuruga." Nyoe, oh, meunyoe meunan, watèe maté, beuhe. Teukarab teuh nyan ju bukon, nyan lom teuntèe teuneumong kheun. Itanyoe peue nyang biasa bak babah. Neueu ureueng até ka lagèe ureueng teukeujot. Ureueng teukeujot, peue ata nyang biasa geukheun até teukeujot, nyan geukheun, ya. Meusti sidroe ureueng teukeujot, "Allahu Rabbi, Allahu Rabbi." Na ureueng, "La ilaha illallah," ka la ilaha illallah teukeujot. Na ureueng teukeujot, "Aneuk trueng," ka aneuk trueng. Na nyang teukeujot lam puskesmas itu. Ka lam puskesmas. Meunurot bak babah. Ya. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ureueng teukeujot maté, nyan keuh buta nyang ladôm lam bak babah. Meunyoe la ilaha illallah, dia maté, ka keuh meunurot la ilaha illallah. Nyang leubeh kurang udép lam donya, lalu yue-yue prip leubeh, bak main bola yue prip, bak parkir prip, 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 prip. Entah keuneuk maté rupanya, hai, geupeurati Teungku Imum babah tinju lé, meunan tinju lé. Geukheun Teungku Imum kadang rhah, kadang rhah, cibi, geucok ié geubi. Rupanya mantong tinju babah. Babah tinju meunan. Seuôt lé Teungku Imum putar malam, ié kali Nabi mantong tinju babah. Seuôt lé aneuk, kata sering yue-yue prip tadi. Acing julok prip tadi. Udah jok prip julok, prip, prip, habéh ngon prip. Ya, cukup ya, ya. Ya. Rupanya hadirin yang berbahagia, sineuk nyoe peunghalang sidroe ureueng watèe maté, hanjeuet keu la ilaha illallah. Habéh nyoe dakwah. Nyang peurtama, sidroe ureueng watèe maté, hanjeuet keu la ilaha illallah, durhaka keu ma keu yah. Nyang durhaka ngon ureueng chik maté nyang deungon keu la ilaha illallah. Ka lheueh keujadian bak Alaqamah masa Nabi. Alaqamah peumuda ganteng, peue lagak Alaqamah, ureueng Arab kiban lagak ekonomi. Hai mieu, nyoe lôn cerita ureueng Arab nyoe. Ilôn watèe jak u Tanah Suci kan, Di kapai, di transit tiga watèe nyan. Beurangkat di Medan, treun di Malaysia, di Kuala Lumpur. Rupanya treun di Malaysia, Malaysia di malam, singoh itu di kapai Arab, ituléh Arab Airline. Kapai Arab, ubé raya kapai Arab nyan. Jipo, itu di Madinah. Rupanya Madinah ka na bandara. Watèe itu, brum, itu di Madinah. Meunan itu kapai, lôn eu ureueng lam kapai nyan sidroe nyang ureueng Arab nyang jak-jak, nyang jak taba kupi, teh, keu nyoe kan. Itanyong kafé, kafé, teh, teh, kafé, kafé, teh. Ah, teh, dan tu, apa teh ni? Ah, kafé, dia pikir buku kafé nyan, rupanya kupi jok. Nah, jok kupi. Lalu ditanyong susu, susu dah pula. Rupanya lôn kalon nyang agam saboh, nyang agam, nyang cukup lagak ureueng. Ureueng putéh, hidong mancong, ôk keriting, cukup lagak ureueng bu. Lewat di lam kapai. Ilôn watèe lewat, nyang ureueng agam nyang keudeh, siap, dilewat keudeh jak, kalon keunoe, kalon keudeh. Ilôn ka laju jih u kalon, ateueh ureueng inong u kalon. Ureueng inong nyoe Aceh. Peurati ureueng inong Aceh tu. Mandum mata laju jih. Ka tuha-tuha, jak umrah ka tuha-tuha. Mandum ureueng jih tu. Ilôn ureueng tu, ureueng tu. Nah, di dalam kapai. Watèe di dalam kapai, ureueng ka meurumpah-rumpah, teunduek, ureueng geucok juta, ilôn lôn duek uroe lôn. Abéh, teuingat lôn, ada akhé ka sampai akhé, Ibrahim tu, pane pun dah karak-karak teuma. Ureueng ka meukarak-karak keu geucok tak di geurubang, geurubang ilôn lôn duek. Watèe keuneuk treun, lôn peue teujaga nyan jak keunoe bak lôn. Siap jak. Lôn kheun bak jih, "Man ismuk?" "Assalamualaikum ya akhi," lôn peugah. "Waalaikumsalam." "Waalaikumsalam," lôn jih. Lôn tanyong, "Man ismuk?" "Soe nan?" Iteumah nan nyang meutuléh bak bajèe, Muhammad Ilyas. Ilyas nan. Ingat tu ya Allah, ureueng kuprat ganteng Ilyas nan. Di gampông lôn hai meuta-eu, Robin nan, dekat mesin perontok nan ureueng. Di gampông kuprat ganteng Ilyas nan. Muhammad Ilyas. Lôn tanyong bak si Ilyas nyan, "Ilyas, min aina?" Pat kah? Ijaweueb jih, "Madinah Munawwarah." Ureueng Madinah. Masya Allah. Lôn mat bak bahô lôn péh-péh. Tabarakallah, masya Allah. Lôn keu awak Arab, nyang nyan bak babah tadi. Tabarakallah, masya Allah, tabarakallah. Meunyoe peugah-peugah jih, tabarakallah, masya Allah, lôn keu. Lôn keu bak jih trek, Ilyas, lôn cok HP. Khamra wahid. Lôn peugah bak jih, "Khamra wahid." Kamera Wahid nyan kon lôn Wahid, hai turi lôn. Lôn peugah lôn kamera jeuet foto sigoe, Wahidun kon satu, jeuet foto sigoe. Lôn peugah foto lagi. Ilôn mi, nyoe kusumpah hai. Ilôn HP kan kok jai kok bloe-bloe HP, jadi lôn bloe lé HP laén. Tapi hantom pernah kulakée foto droe ku ngon gob meusigoe. Hana, nyang paléng Aisyah cukup ngon dua, ku sini tanyong bak jih, na pernah lakée foto bak jih hana. Inong hantom lakée foto ngon gob, gob lakée foto ngon lôn, ramé. Ramé, tu gob inong nyang lakée foto ngon lôn. Inong bunoe até, buta pun bubé bak Facebook, bubé bak jih, inong pun pakai tak karuke. Dek dah lakoe-lakoe di nyan, dek, dek, ideh dah, nyan deungon teungku, ui, droe peunah nanti, ya Allah, selamat. Kan? Nanti dia tahu hantom lakée dong foto ngon gob. Tapi ngon si Ilyas nyan, kulakée foto sigoe, harus bukan nyang ganteng tahu. Kupeugah bak jih, Ilyas kamera Wahid, ibu jaroe bak lôn, mamnu ibu. Iteugah dilarang kamoe ureuëng kapai nyoe hanjeuet foto-foto ngon peunumpang, ipeugah. Ilakée meu'ah bak lôn, afwan, afwan, ipeugah, neupeumeu'ah lôn, ipeugah. Lôn ka lôn lah, neupeugah, masya Allah, masya Allah. Nyan, lôn peugah bak jih, kupeugah bak jih, ila liqa ma'as salamah. Afwan, afwan, ipeugah bak lôn, sama, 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 sama. Mudah-mudahan meurumpok lom deh. Nyan duek lagak nyang agam nyan. Nyang agam. Inong awak Arab. Awak inong ka leubueu mi, nyang meunan ipakée cadar. Untée ipakée cadar itôb, nyoe ka keu meujungkat. Meujungkat, inong pike pakon meujungkat, tu na iboh kayée. Lôn kalon di nyang laén nyang hana pakée cadar, rupanya boh idong pun mancung-mancung. Di awak nyoe dah pakée cadar, keunoe dalam muka-muka jih. Lakée meu'ah ni pada ejek ureuëng cadar. Ureuëng cadar mana nyoe? Igob meunan ibeudôh, boh idong cukup mancung. Teuh lôn boh idong mancung, teuingat lôn. Sang nyang ka meukawen di Arab nyoe, laba meujeramé 15 mayam, nyan idong tok meurumpok hana meunurun. Nyang ka lagak, kulét putéh kunéng nyang ka lagak awak Arab. Itanyoe teuka ura likot, awak tak ura keu, teuka ura keu la ilaha illallah, boh idong lagée bali pijét moto biléng. Rupanya lagak-lagak that awai. Ka teungoh lôn ceurita keu Alakamah tadi. Alakamah kok ganteng ureuëng. Geukheun lé Alakamah bak mak geuh, "Mak, ilôn keuneuk meukawen, Mak." "Ngon soe nyak keuneuk meukawen?" "Nyan ngon si nyan nyan, Mak." Geupeuleumah ubé na. Geukalon lé mak Alakamah. Ureuëng awai teungku kon asai cantik rukon laju keu. Ya, maka bak meukawen nyoe kon na tunkihul mar'ata li arba'in. Peuet macam ureuëng meukawen nyan dikalon peuet macam. Li diniha, agama, li jamaliha, kecantikan, li nasbiha, keturunan, ada nyan nyang gét rupa dan sebagainya. Nyoe kan? Nah, li maliha, harta, ureuëng nyang na harta bacut, nyang beusimbang ngon nyoe dalam meukawen. Bék kaya inong gasien satéo nyang pih hampa. Meusti adak teukeudi pih item inong kaya jih dari nyang meukawen lé tanyoe gasien item ngon tanyoe. Nyan gantoe cika. Maté bulan-bulan. Meusti contoh lôn peugah. Tanyoe kan, tajak lakée nyoe, tanyoe di Keureusik, jak lakée meukawen ngon Luna Maya. Item ngon awak Keureusik, tapi mati bulan-bulan lagée keuneuk listrik tadi. Nyan teuka yum beudak jih trok 50 juta, tah jih trok 150 juta. Sigoe jamang bak salon abéh péng 200 juta. Itanyoe u buet deuh, ka. Padum reutôh bak u ijak bak salon jih. Maka deungoe-deungoe. Ijih neujak bak salon, "Bang, minta duit, Bang." "Mau ke mana, Dek?" "Mau ke salon." "Berapa duit?" "200, Bang." "200 apa?" "200 juta." Itanyoe TSLD. Tahu TSLD? Teusa lidah. Maka lagée kok api listrik waktu-waktu fon lampu ni. Ha. Jra juga nak. Bukan, jadi ureuëng awai geukalon. Ha, geukheun nyang sabe hareuta, bék sabe kaya that jih, bék kaya that tanyoe, nyang seudeurhana, beusadum ngon geutanyoe, teuntang kawin. Nyan, geujeuet Allah Taala lé meunan geupeugah tanyoe jodoh. Artis ngon artis geukawin. Peugawée ngon peugawée. Nyang pura ureuëng jak u blang, kadang-kadang jak u blang. Lakoe tulak moto meu peurumoh ka mulai ikot. Awak meukat, sabe-sabe meukat. Nyang meukat ni meunurot meukat, nyang meukat nyoe sabe-sabe meukat pun meukawen. Nyang meukat ija, sabe-sabe meukat ija. Nyang lhée limong, sabe-sabe lhée limong. Nyang meukat kacang, tapi-tapi meukat kacang. Nyang aneh, ureueng mita seudeukah, tapi-tapi mita seudeukah, meukawen. Ya kan? Dia buah nyan kan leubeh ureueng nyan ka cit meunan ubat Tuhan, bèk hak, bèk jra di blah pihak, nah. Kan? Awak ka duek di ka. Alaqamah. Alaqamah geukheun lé mak aneuk, bèk ngon sinong nyan, aneuk. Maka lôn kadang adab sinong nyan hana göt. Teumasok ureueng inong hana adab, ureueng inong nyang galak geujeuet jak ikeue gob barangkaho nyan hana adab. Nyang keujeuet ureueng inong Aceh jameun meusti geujak bak keudè. Bak geujak bak keudè, geue lam keudè ramé ureueng. Nyan hana meunoe lam keudè. Ho laén geujak. Meusti memang hana bak keudè laén, rot likot geujak. Bila peureulèe ka meunyoe na ureueng inong di jalan dagang, ya, cari nyan, cok sampli, ya, 2000. Tidak, dia boleh. Aneh, boleh baca, dia tahu tak geuchik geuduek. Geuchik geuduek lam keudè, hana jeuet tamong. Inoe lawét nyoe, lam keudè dia geuchik. Hana boleh geuchik. Ka? Lalu, ujeuen ka na teupeu imum lam keudè nyan, aku jeuet tamong. Nyan bak pagu blah dia pagu keudè. Bang Din, Bang Din, di baca sampli 2000. Keunoe ajan. Ui, gumpa, geulawa jumpa péng, beuh. Nah, geulawa péng-péng keu nyan, ban malée jeuet kurang agam. Nya, maka itu adab. Ureueng inong awai sampai meunyoe na geugrôp lueng lom. Nyang geugrôp bak lueng dia grôp. Padahai rayeuk lueng 50 senti, jameun. Dia geugrôp lueng, siap geugrôp lueng. Ieu lé gob, ipeugah bak yah. Hai, aneuk droeneuh grôp lueng. Malée yah, 2 buleuen hana jijak keudè. Itu jameun. Lueng geugrôp 50 senti, malée yah. Aneuk inong lawét nyoe, irigasi lingkeue. Di kamoe agam teungoh seutôt tutu jih ka darat deh. Ureueng inong uroe nyoe na nyang teungoh jak sira jak bobol laba. Puting cue babah-babah, adak foto nyoe, foto mulut jelek. Puting cue babah. Na adab lom. Plueng ikeue gob, hana göt. Uroe nyoe di sini plueng, geuplong, oh, geucok, oh, plueng ni. Ikeue gob, paku-paku plueng, kan göt that, padahai hana adab. Nya, kan. Nyang jameun kan buka pintoe rumoh, maka rumoh-rumoh jameun meusti rumoh manyang. Watèe tok-tok pintoe lé gob, "Assalamualaikum." Deungoe lé gob, ulang, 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 ulang. Nah, baru ulang, ulang, buka pintoe. Geukheun lé ayah, meunyoe na rujak ayah, aneuk, nyan peurumoh kah hana ayah. Bak ijak mantong geureubang geureumu. Nah, nyan ban riwayat nyan peunilai. Geukheun lé mak Alaqamah, aneuk ngon sinong nyan bèk meukawen. Bèk meukawen ngon sinong nyan. Tapi Alaqamah sudah terjatuh, ka terlampau jatuh cinta. Meunyoe bahasa tanyoe, cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa hidup ni. Oh, cinta sudah melekat. Memang kata kucing rasa coklat. Ilôn mak meunyoe kon ngon nyan hai, mak han geupatéh, dudoe meukawen, teutap geumeukawen nyan. Tapi mak geuh hana idin. Watèe hana idin ulôn cit, rupanya masih dalam situasi bulan madu, bak watèe nyan sakét Alaqamah. Watèe sakét Alaqamah, nyoe dua sakét nyang paleng mengerikan. Teupencot-pencot di teumpat. Geurubung, geurubung, meutumpang-tumpang di teumpat. Sampai trok haba bak Nabi masa Nabi. Geujak nabi-nabi keunan, geukalon Alaqamah geurubung-geurubung di teumpat. Geutanyong bak peurumoh Alaqamah, "Peue Alaqamah na meninggalkan salat wajéb?" Geuseuôt lé peurumoh Alaqamah, "Ya Rasulullah, Alaqamah jangankan seumayang wajéb, seumayang sunat ka jeuet seumayang wajéb." Artinya, meusunat hantom tinggai. Geutanyong lom, "Peue Alaqamah hantom puasa wajéb?" Geuseuôt lagèe haba nyan cit, "Puasa, puasa sunat ka laju puasa wajéb." Ubena puasa sunat mandum geupeubuet lé Alaqamah. Jadi, peue nyang geutanyong lé Nabi mandum nyan. Nyang teurakhir geutanyong lé Nabi, "Alaqamah na ureueng chik mantong?" "Na, ya Rasulullah, na mak lôn sidroe teuk." Meunyoe meunan yue hôi mak Alaqamah yue ba keunoe. Geuyue hôi bak sahabat. Beudôh sahabat geujak bak rumoh mak Alaqamah geujak peugah, "Hai, amanah Nabi geuyue jak droeneuh, Alaqamah brat sakét." Geuseuôt lé mak keuh, "Peue sakét?" "Maté han kujak." Biet-biet beungèh mak, "Maté han kujak." Geubeudôh sahabat geugisa lom jak lapor bak Nabi, "Ya Rasulullah," geupeugah lé mak Alaqamah, "Maté han kujak." Geuseuôt lom lé Nabi, "Beudôh jak cok mak Alaqamah, meunyoe han geutem jak seucara gét-gét paksa." Geubeudôh sahabat nyang masa nyan ramé-ramé geuangkot mak Alaqamah geuba keunan ukeue Nabi. Geukheun lé Nabi, "Neupeumeu'ah aneuk neuh. Peue na salah ngon aneuk?" "Sakét that até lôn, ya Rasulullah. Sikureueng buleuen jih lam kandongan lôn, tapak jih ubé dua aneuk, aneuk jaroe lôn peurayeuk jih, ya Rasulullah. Jeuet keu ureueng lôn bi bu, lôn jaga uroe malam. Hantom peureunah kulakée, hantom peureunah kuyue balah, ya Rasul, ubé jasa lôn. Hantom kuyue bayeue ié susu nyang ka kubi keu jih, ya Rasul. Sikrek kulakée abah jih, ya Rasulullah." Bék meukawen ngon inong nyan, hana deungoe leubeh cinta jih keu inong ngon keu lôn, sakét that até lôn, ya Rasul. Han kupeumeu'ah. Ah, neupeumeu'ah, han kupeumeu'ah, ya Rasul. Biet hana peumeu'ah, biet, ya Rasulullah. Neukheun lé Nabi bak sahabat, meunyoe han geupeumeu'ah lé mak Alkamah, hana jalan laén. Meunyoe meunan mita kayée, tumpôk kayée peudeh apui. Beudôh nyang mita kayée, tamong kayée, ka kupeudeh apui, ubé raya apui. Teukeujot ingat mak Alkamah buta keuneuk. Geukheun lé Nabi bak sahabat, "Cok Alkamah, deuet udeb-udeb." Nyan keuh bak watée nyan geuklik mak Alkamah ubé raya, kri geuklik. "Keupeue ya Rasulullah neutot aneuk lôn?" Geujaweueb lé Nabi, "Daripada geutot lam nuraka, leubeh gét tatot donya. Meunyoe hana neupeumeu'ah lam nuraka abadan abadi, leubeh gét tatot donya." Geuseuôt lé mak Alkamah meurangkasoe ureueng piah jih meutuah aneuk, kan, han troh até di aneuk, kan, kan sayang di aneuk, kan. Nya. Wah, nyoe baru sampai di mana mi boh. Rupanya cuma boh ni, ada tinggal hijak lah, dia dengan dua yo. Ka. Rupanya hadirin yang berbahagia. Apa dia bilang? Geukheun lé mak Alkamah, "Daripada neutot di bèk, ya Rasulullah, bèk neutot, meunyoe bèk neutot, lôn peumeu'ah." Geutanyong Nabi, "Neupeumeu'ah?" "Kupeumeu'ah, ya Rasulullah." "Meunyoe neupeumeu'ah, kutot." "Biet neupeumeu'ah?" "Ka peumeu'ah." "Ikhlas?" "Ikhlas, lôn peumeu'ah aneuk lôn, ya Rasulullah." Watée geupeumeu'ah nyan keuh watée nyan barô puléh Alkamah barô teuti, geupeucap lé Nabi barô jeuet geumeu. Rupanya penyebab pertama han jeuet tamkheun la ilaha illallah watée maté durhaka keu ureueng chik. Artinya durhaka ngon lakoe ureueng inong. Ureueng inong durhaka ngon lakoe. Mungkin mudah-mudahan that keu lakoe. Lôn tanyoe ka na péng bacut peugawée. Jadi ka keuneuk lakoe-lakoe bangai. Bangai meugom bangai. Ilakoe pih hana gom. Dak boleh gom. Gara-gara meugom nyan dah dia namanya. Ka durhaka ngon gurée. Beugöt-göt aneuk gata nyang ka beuet durhaka ngon gurée. Sebenarnya tapeutimang ureueng chik ngon peutimang gurée nyan dua macam nyang kuat. Peue yo? Peue yo? Maka na ureueng kan nyoe lôn bèk lôn peugah soe na. Na ureueng kan sampai keuneuk meukawen ngon aneuk gurée han geutem. Han geutem. Lôn tanyong pakon han meukawen gurée. Hai, cukôp yo lôn. Meunyoe durhaka kadang singoh roh lôn meupaké ngon peurumoh lôn. Karena nyan aneuk gurée beungéh gurée keu lôn singoh. Durhaka lôn, kuhék kubuet bak nyan hana yum singoh. Abéh hana yum makna ileumèe lôn. Uman nyoe cit. Nya. Sidroe ureueng, ureueng kari. Jadi lôn nyan ramé pulông. Ilôn nyan peumiké, cukôp ramé ngon budak trok bak dokto na, bak rengan na, nyang panyang ôk na ngon pulông, lumpu na, penisi na ngon cinta. Jadi ka keu-keu keu, ka ingat-ingat ya. Ya, nyoe akai kugoe teulah aneuk telepon. Abéh jeuet. Ya, pat peureulèe kah? Pat peureulèe kah? Ka peureulèe lôn teuma, ka peureulèe lôn teuma, na teuntara ibu hidup. Ya, na kepala intelijen, ya, ilôn na pernah lôn boh peuet malam ngon geuchik cok udong, apa, tak pernah bunoe lagi. Nah, kan? Sampai boh peuet malam lôn pernah bak Kapolres lôn teuma ngon awak. Nyoe bèk na cerita di, kon hana meusalah peugah. Bukan yang peugah belum. Kan? Ho ka trok nyoe cerita. Durhaka ngon gurèe. Na ureueng kan ureueng beuet, ureueng beuet kari, galak that, juara internasional. Meuturi ngon lôn. Ipeugah bak lôn watèe nyan meunan peugah. Teungku neumita dana barô saboh keu lôn. Lôn peugah bak jih, ha, ikah ureueng beuet Quran, juara nasional ka kabeuet, ka juara internasional ka kabeuet beuet Quran, hebat. Ka lé kari itu nyan ka nyang galak-galak tu, itu hot lé jih, ipeugah bak lôn. Lôn sabe-sabe beuet han kumeukawen lôn. Sabe-sabe beuet kari han kumeukawen. Lôn tanyong pakon, ijaweueb lé jih. Ureueng inong beuet kari deungon nyang lagak-lagak su nyan meunoe. Meusti jih keunong beuet bak kantô gubernur. Nyoe dua thôn minggu keu beuet bak kantô gubernur, jiundang jikanan jikalagak su bak kantô gubernur, kantô bupati, meusti acara hebat-hebat. Jih yue beuet. Man jih keunan halangan. Keunan halangan, watèe halangan jih ka hana mungken jipeugah bak gubernur, "Hanjeuet lôn jak, lôn halangan." Nyan halangan Teungku, pulang jih ôn-ôn juta Teungku. Bang keunoe 5 juta tiga buet pane halangan, halangan ka dong ribu, buet tuju. Nyan dipeugah jih. Meusti keunong beuet keudeh u Jakarta meusti. Meusti kali nyoe beuet u Sabakah Jakarta atau di Palu macam keudeh beuet. Meusti keunan halangan jih. Pane halangan di likot ibarat internasional, ijeh itu halangan, hana jipeuet dosa. Nyan dipeugah jih bak lôn. Ingat ku nyoe cit. Nyan, kadang nyoe ureueng muphom. Nyan keuh jeuet durhaka ngon gurèe beuet. Maté kah hana keu la ilaha illallah. Ka? Akhirnya peue lom penyebab watèe maté hana keu la ilaha illallah? Termasuk pajoh ata hareuem. Ureueng pajoh hareuem watèe maté hana keu la ilaha illallah. Sidroe ureueng kan, sidroe ureueng cerita lam kitab, lam cerita. Geupeugah lé Allah Taala bak Nabi Musa meunoe, "Ya Musa," kheun Allah, "hal aradta an yustajaba laka du'aka?" Musa, na peureulèe doa gata lôn tueng geutanyong lé Allah. Geujaweueb Nabi Musa, "Peureulèe ya Allah." Geukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Fasil batnika minal haram wa jawarihika anil asa." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dosa. Pruet bèk pajoh ata hareuem, peugleh tuboh daripada dosa, syarat geutong. Maka dalam Al-Quran Allah neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus shalihat." Hai orang beriman, kulu, pajoh lé gata, awai pajoh. Kulu minat thayyibat, makan olehmu yang baik. Peue makna thayyibat? Halalan, nyang hareuem dipajoh. Wa'malus shalihat, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Awai geuyue pajoh beugöt, baru amal saleh. Maka amal saleh han ék tapeubuet meunyoe makanan hana göt. Nyang keujeuet tanyoe han ék tameuratéb, pakon han ék tameuratéb, makanan hana jeulaih lam badan. Hana patéh abéh dakwah neuwoe teuk trok u rumoh poh 1 malam, neutueng ie seumayang, ingat, nyoe keuneuk meuratéb, ratéb 1000 malam nyoe. Peue 1000 reukat lé, meuseutôh nyoe. Ban tacok bom sabah ci keuneuk trép, neupeuleueh lampu-lampu ngat khusyuk nyan. Ban mulai afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Reutak dia buah nama lingkung 15 kali. La ilaha illallah. Nyan ié cuba dia tinggal nyoe. Mugrong-grong. Hai, cé, meutanyoe tuboh nyoe kon tuboh ibadat, cit tuboh hareukat nyoe. Itanyoe nyoe boh ngomong gabah nyan tika deungon, baru han deungon nyoe boh thoh empat. Hai, cé, mari ibadat. Abu Paya Pasi trok 2 buleuen lam kanut. Dudoe lam kanut, sidroe lam kanut, peugah haba ngon Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Nyan peugah haba ngon Allah droe. Dudoe 2 buleuen, sidroe, dudoe. Seumayang Maghrib 15 menit, hana dapet. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum. Tit, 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 tit. Tuhan tu bilang, "Dah, dah, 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 siap buka, pada Telkomsel. Paket anda akan berakhir 2 hari lagi." Jadi dah mulai lagi ngon HP. Dua lagi ngon HP. Yang malam ni jak bak dakwah, nai ureueng lagi ngon HP. Nyang muda-muda lagi main game tu. Pura-pura deungoe dakwah jih main game. Nyang kurang nyang tuha, api-api teng-teng jameun nyoe, tapi lagèe jih buka di pengaturan. Mulai jameun hana apa-apa pengaturan. Dua lagi game ni, dua lagi game di dalam bumi itu, upok lagi game. Jadi, ya, ya. Itu dah lagèe ni. Meu'en TikTok jiwoe teungoh malam sampai neuboh hana lé HP ngon TikTok, ya kan? Ya. Di WA, di SMS lah nak ada. Kapo peuet malam, belum tidur deh. Ijaweueb sinan nyan, baru bangun. Oh, baru bangun malam ni. Ada tidur di malam dulu. Baik badan, hai. Hai, cicak. beungoh, lheueh ék buet beungoh, teubalek, geutreun gurèe, peue na sinan, nyoe teuh kitab, nyoe bung, nyoe kon kitab, watèe nyoe teuh kitab, meugoe-goe deungoe. Jadi, sampai buet nyoe teubawa tangan. Jadi, dia telepon lu tinggal ngomong. Ibu tu udah api, HP-nya api, orangnya tidak api. Bukan, nyang keuneuk ulah tuboh beliau kadang-kadang lagèe nyan. Pengaruh ata hari mati dari badan. Ya. Nyang keujeuet na ureueng, maka Allah geupeugah nyan, "Farsyid batnika minal haram." Usah pruet daripada benda hareuem. Bèk sampai pruet beu raya. Watèe pruet beu raya, man kong raya beu. Raya pruet. Nyan keumah ka kajéh beu raya pruet. Raya pruet. Ubé raya pruet. Ya Allah. Demi meuseulamat iman, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn meunyoe umrah, meunyoe sigoe, ya Allah. Kamoe peutamong syeuruga meuleueh. Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Lam pruet peue ta, Bang?" Tu nyoe lam pruet nyoe péng dayah na meusyeuruet. Péng meuseujid bina, ada aneuk yatim na beu. Geutanyong lé malaikat, "Kudrom juga ke?" Nyoe lakèe meu'ah, nyoe contoh lôn peugah. Nyang tapeugah nyoe karena oknum-oknum pejabat, oknum, bukan mandum pejabat. Oknum pejabat nyang pajoh korupsi, pruet ubé raya pajoh korupsi, lakèe doa meuseulamat iman. Beutôi ureueng nyoe, oh, bèk meunan, teungku, teungku-teungku lagèe nyoe ubé raya pruet. Oh, beda, beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. Jih kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Ya, bila lah teungku-teungku. Tapi adak beuteungku that, tapi meunyoe pajoh ata hareuem han geudong doa lé Allah. Nyan, nyan. Jinoe kan, watèe tameuceukat keu ata hareuem, teubayang ureueng ata hareuem nyan tok pajoh korupsi. Tok pajoh péng sabu, kon nyan deungon hareuem kan? Nyan kan? Ci eu teuk na nyang hana teubayang tanyoe hareuem. Contoh lôn peugah meunoe, cit ka lheueh bayangan tanyoe. Watèe takheun di Keureusek nyoe na ureueng meuzina, neupatéh man. Di Keureusek na ureueng meuzina, di Keureusek nyoe ramé ureueng meuzina, neupatéh man. Han kan? Ha, tapi ka patéh lé ureueng. Sebab pakon, i tanyoe deuh bak tanyoe nyang uroe nyoe zina, meunoe zina meunoe. Na rumoh saboh di Keureusek, hana ureueng duek ka 6 buleuen. Bak simalam lewat aneuk muda, ikalon lam rumoh nyan na hu lampu meublek-blek. Rupanya na ureueng tetoh-tetoh lam rumoh nyan. Ipakat aneuk muda laén dikheun, maka lé na ureueng lam rumoh nyan, pajan iwoe phon. Soe duek rumoh nyan, ho, ho, beudôh jak lom beuramé-ramé. Lakèe meu'ah, ban ilôn khua meujulak pintoe, agam saboh, inong saboh, tan bajèe, tan na beuneung meusingeuk bak tuboh, dua nyang sapat-sapat. Nyan zina, nyan mi? Ka nyan zina? Angkat. Saboh. Dua. Na moto teudong bak binéh jalan inan, bak binéh jalan elak inan. Rupanya moto nyan ka maté mesin, tapi moto meugoe-goe. Rupanya mesin luwa maté, udeb mesin dalam. Mesin longpeng di dalam. Rupanya meugoe-goe, beudôh jak tulak kaca moto jinguk-jinguk, ka meusapat dua nyang kon mahram, peuriksa, rupanya kon peurumoh geuh, nyan zina. Keuneuk zina kan? Nah, tapi meunyoe kon lagèe nyan, ka hana zina lam gampông kan? Hana kan? Ah, zina tu. Maka dua bunoe, kata macam nyan, peue na ureueng zina Keureusek? Nah, rupanya meunoe cerita. Watèe meunikah sidroe ureueng, sidroe ureueng inong ngon sidroe ureueng agam ka peunikah. Syarat bak nikah nyang peurtama beuna wali, nyang keudua beuna kadhi, ya kan? Keunan kuakèk, ya, katanya na tukang peunikah, na wali. Artinya syarat bak wali, wali kon bèk pasék, ya. Bèk pasék. Pasék wali peubuet desya rayeuk. Beukeukalan ngon desya ubeut mantong geupeubuet desya ubeut sabe-sabe jipeupasék, apalagi geupeubuet desya rayeuk, tinggai seumayang desya rayeuk. Buka aurat desya rayeuk. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Nyan hana tinggai ureueng nyan. Seumayang na gobnyan aurat hana teuhah, beuet hantom geujak. Ureueng hana jak beuet desya rayeuk. Sabab nyoe geupeurintah lé Allah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," jadi geuyue tuntut ileumèe dari ayunan sampai keu liang lahat. Dengan tuntut ileumèe, talabul ilma minal faridatun, tuntut ileumèe nyoe fardu. Ya, ureueng hana jak beuet, na teubayang keu peue. Hana, rupanya yah mantong jak beuet dah. Dayah sampai rumoh jak beuet dah. Geupeukawén di aneuk, gobnyan pasék. Watèe pasék sah nikah. Nyoe bèk tanda bak mazhab laén ilèe. Ka, ureueng pasék sah, sah. keucuali geutobat. Nyoe cit hana tobat-tobat, geujak meunikah ngon aneuk geuh nyan dan keu wali. Sah nikah. Ha, watèe han sah nikah, utang keu aneuk geuh. Nyan meunan. Nyan, nyan na dialog tayue. Tapi leumo-leumo rumoh, imeuzina aneuk teuh, mak aneuk cucoe imeuzina aneuk. Itanyoe meunyoe ijak lakèe meu'ah, ijak agam laén, ilakèe peukosa aneuk di rumoh tanyoe nyan ngon barang data. Ka jak keunoe ma, keu lakèe peukosa. Rupanya nyan lagèe nyan, nyan até hana sah nikah kan ipeukosa aneuk nyan imeuzina. Iwoe lé peugah meulindée, rupanya ka deungon ipeukosa aneuk teuh tiep malam. Naudzubillah. Nyan, meulahé cucoe-cucoe, dia kan cucoe dia aneuk zina nyan. Nyan, ni lagèe nyan. Meunan cit pajoh hareuem. Teubayang tanyoe nyang pajoh korupsi, pajoh hareuem. Ureueng meukat kabu-kabu, pajoh hareuem. Aci teubayang meunoe, cit nyoe dah teujalok droe. Sidroe ureueng geupeulara manok. Manok-manok droe. Teududoe ka rayeuk manok, ka dara manok. Geubeudôh geusie manok. Geucam syarat lumpur putôh mareh geusie manok. Kira-kira haleue meuhan manok nyan? Haleue. Ibeudôh peurumoh geupeusie. Haleue. Ibeudôh peurumoh geutagun. Haleue. Beudôh peurumoh geukeu aneuk, geukeu lakoe, pajoh keudroe, teunyata ha. Aduh. Rata jalan jeuet kan, geupeu manok-manok droe geulumpur seb syarat. Rupanya bak peusuci manok salah. Geucok manok lé geukoh-koh meudarah-darah, geupasoe lam ayam, geuboh ié siab, geucawoe-cawoe. Watèe geucawoe-cawoe nyan lam ayam nyan ka najih, geucok si manok geupeuduek blah ranoe. Plah geupeuduek ranoe, geucok ié geuboh dalam lom, brum. Watèe geuboh najih cit ka na, meutamah lom geucawoe lom. Geucok lé manok geupeuduek lé ranoe lom, geuboh lé ié. Nyan kiamat donya, ata inoe minah keunoe, ata inoe minah keunoe. Keucuali geucok siab geucurah nibak sabe, geuplè ngon ikheun na, geupeuduek lam raga, geuplè ngon ikheun yue-yue jalan. Nyan, leucit cit kan. Meunan cit bak taseumeurak bak mesin cuci. Tacok ju jam-jam najih, tapeulop ju guna. Taboh yue dalam geubang-geubong, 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 geubang-geubong. Ipiôh nyan tabuka, siup, itreun ié rayu. Cing, itreun ié rayu. Nyoe bak jam mantong najih mana? Mantong siap beutôi lom, beutôi lom ié, geubang-geubong, geubang-geubong. Até lagèe nyan lom sampai kiamat, mantong rata-rata. Teududoe siap geuboh moto ngon wangi lom. Até geucok geuculap lam, geupeungaring ju siap geupeudong, ya adé. Nyan keuh mantong meunajih tu. Beudôh sok deuh seumayang ngon ija meunajih nyan. Nyan teujalok. Lakoe neujak u blang, haleue bak haleue. Haleue geupula padé, haleue geukoh padé, haleue geujok padé, geupeubloe haleue. Rupanya geupuwoe geujok péng padé, jak bloe bajèe keu peurumoh. Haleue geupuwoe rumoh, isok lé peurumoh, haleue. Rata jalan jeuet keu haleue, rupanya bajèe geubloe lé lakoe, bajèe puntông sapai. Bajèe meugantung éh teuôt, geusok lé peurumoh geuwét-wét u luwa rumoh. Teubuka aurat, ha? Haleue-haleue ka bajèe buka aurat. Keucuali lam rumoh sideh hana teubiet-teubiet, nyan phon bajèe, dak hana bajèe jeuet. Lam kama dak hana bajèe jeuet. Nyan, nyan cerita teubiet u luwa, jipeue lé gob. Sapai geudeue, apa putéh geudeue, nyan, nyan kan. Meunyoe meunan nyoe tanpa terasa haleue nyan lagèe nyan. Maka han geutueng doa keu Tuhan nyan peunyeubab nyan. Dan watèe maté nyang yo gara-gara tapajoh hareuta haleue meubunoe hana suci, watèe maté han jeuet takheun la ilaha illallah. Ka. Peue lom peunyeubab ureueng watèe maté han jeuet kheun la ilaha illallah? Beu watèe. Deungoe beu watèe. Meupat. Ureueng meupat watèe maté han jeuet kheun la ilaha illallah. Ureueng jih kan jameun di Keureusé ureueng meupat hana ramé-ramé, dua sagai meupat. Meunyoe bahasa contoh ngon Kak Ni ngon Kak Mah kan. Dua geuteungoh duek-duek geumita gutèe, cit nyan meupat dua. Na kajak beuet mah. Baroe. Soe Kak Mah hana kujak, deumam, buah deumam badan. Kok hayeue keujadian. Au! Ka eu puta mata ni. Ka eu darah mirah pada hana. Aku padahai hana teungeut ku beuklam. Keunoe ni eu buta ngon bunyueng. Rupanya buta. Au! Mai, mai. Bunoe na aneuk na ma. Bukan na aneuk na ma. Benda na ayah itu kan. Nek, nek, ya. dalam. Rupanya hadirin yang berbahagia, nyang teungoh mita utée nyan, mulai jeuet geumubuet ureueng kheun nyang teungoh mita iko. Kok hayeu kejadian Kak Mak nyoe bak droe? Maka bak beuet. Inan bak geuchik. Ah, tapi inan bak geuchik kan? Inan bak geuchik. Siat-at geubaca geugaroe lé ulée, meunan geugaroe-garoe ulée. Tuhan nyoe, arak 30 ayam leubeh bak jaroe geuh. Geuh lé Kak Mak, nyan keuh péng desa, ka péng desa. Padahai di peurumoh bak geuchik, zakat ayah geuh peubloe gampông. Nyang keu nyan baru geuh juga. Ka ulôn kheun péng desa nyan. Nyang keudua keuh, Mak, nyoe bak geuchik, lusa kan geuh imum, lusa raya, abi raya. Pokoknya, nyoe gampông mana paih, nyang paih si dua nyang mita ulée. Nyang mita ulée, mandua, nyang juga agam. Uroe jih meupat, uroe nyoe meupat, uroe nyoe na grup. Meugrup meupat. Peuék bak TikTok, peuék bak Facebook, peuék bak Instagram, tuléh macam-macam, kheun keu teungku, kheun keu ulama. Keu meupat. Na ureueng suka, na ureueng galak lam kawan nyan, na ureueng tamah komen macam-macam. Nyan payah tatanggong lé kah. Sidroe kah ikomen lé ureueng laén meuribée, payah tatanggong dosa lé kah, bukan tuléh. Maka geupeugah lé Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Rupanya teutrok uroe kiamat geugunci babah, "Wa tukallimuna aidihim," peugah haba jaroe, jaroe peugah haba. Man ék jeuet peugah haba jaroe? Ituléh lé jaroe. Ipeugah lé gob, ibaca lé gob, maka peugah cit. Maka jih kalon uroe nyoe kepolisian, polisi, meusti teujadi di Gresik nyoe na pembunuhan. Tabeudôh taplueng keu bak kantor polisi, talapor bak polisi na pembunuhan. Watée jak polisi kan, ubé na nyang peutama itarek polisi laén, itarek taloe laén, bék tamong ureueng laén meusidroe. Pakon itamong lam rumoh nyan, ijak cok pat nyang na, meusti na sikin inan. Rupanya icok sikin, imat ngon plastik icok, ibalot ngon tisu sikin. Rupanya bak nyoe, nyoe bak goe sikin nyoe ipereksa. Watée ipereksa, deuh sidik jari, ban meusoe sidik jari, meusoe ureueng. Nyan, meunyoe meunan kan jaroe peugah haba. Di donya macam ni peutanda bukti. Meunyoe meunan akhirat lagée jaroe peugah haba, lôn pulen, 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 ya Allah. Wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum. Ié saksi gaki, peugah lé gaki, lôn na peujak. Nyan mandum tuboh nyoe diketahui. Maka hadirin yang berbahagia, nyang buka-buka bak meupat. Nyang keujeuet jangan tuléh-tuléh. Nyang tuléh bak TikTok, tuléh bak Facebook, tuléh macam-macam. Nyang tuléh keu gob, hapus. Kecuali umum cara tapeugah, hana jeuet jeuet nasihat di gob. Nya, meunan. Tapi tuléh, pada tuléh nyan pajoh laju péng desa. Nyan keusoe keuh. Keusoe keuh nyoe péng desa. Keudeh ju keu geuchik, isuka di gob. Nya, nyan dosa tanggong di akhirat. Nyang keujeuet nyang na dosa ngon bak geuchik, mulai malam nyoe, habéh dakwah nyang meurumpok bak geuchik. Cok HP, apoh ata kamoe tuléh peugah bak geuchik, bak geuchik. Neupeumeu'ah dosa lôn bak geuchik, kutuléh keunoe, bak geuchik, kupinah droe, watée nyan bak geuchik. Di akhirat teungoh watée maté, wah, meunyoe la ilaha illallah, teungoh bak geuchik, sesat lidah, di akhirat neupeumeu'ah lôn bak geuchik. Teutuai geuchik, tadi ka lampôh dah tuléh. Ka bak geuchik. Ah, ikah cit sesat bak ma tukang paling. Takkan bak geuchik dah. Amai ka kalon ke, ka tiga na kujok BRT ke cara ka ke, ka tinggal. Memang meram dedak dah. Oh, masih tu maaf, bukan nyoe. Ya, ya, bukan. Ayo, lôn peugah sama cerita, habis cerita nak tahu. Dan kurang nak jadi cerita mana tu. Taboh tu, betul. Watée Nabi Adam geutreun u donya keunan, gara-gara pajoh boh khul, geupeugah lé Tuhan bak Nabi Adam lam syeuruga, "Adam, peue Hawa peue ju, peue Hawa ka jeuet ju, tapi wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Nyan bèk kapeudroe bak kayèe nyan, meunyoe kapajoh kah zalim Adam. Jeuet ya Allah, rupanya deungoe lé Iblih. Nyoe singkat lôn peugah, irayu-rayu lé Iblih ngon akhé neupajoh Nabi Adam. Lheueh neupajoh geucok Nabi Adam geupeuteubiet u donya, teuka geutreun u donya. I Nabi Adam meunan treun u donya, klik ju lé buet. Ya, jadi buet Nabi Adam peurtama lam donya klik. Pakon klik, klik na keusalahan nyan. Arab lhèe plôh thôn geuklik Nabi Adam. Un, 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 un. Ie mata Nabi Adam ilèe teungku ka jeuet keu laôt. Rupanya kok mangat, watèe ka geupeugah binatang, Tuhan geupeugah jak jeuet. di mata Nabi Adam. Rupanya binatang-binatang nyan peugah-peugah, "Uma kok mangat ié nyoe, kok leumak ié nyoe, mantong tajép cukôp mangat." Geudeungoe Nabi Adam. Watèe geudeungoe nyan, geupike Nabi Adam, ya jek Nabi Adam. Meutamah raya lam Muslim. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, udah na binatang, ya Allah. Pokok jipeugah ié mata lôn mangat that." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, kon bak jih mangat, bak lôn mangat." Nyang keujeuet, ié nyang paleng mangat lam donya, na lhèe macam ié. Nyang paleng göt, nyang peurtama ié teubiet bak jaroe Nabi, nyang keudua ié teubiet bak gaki Nabi, ié mon Zam-Zam, nyang keulhèe ié nyang teubiet bak mata umat Nabi. Ya, keu ié mata tanyoe teutateuet ingat keu desya, nyan ié mata nyan ék ipeuleuet apui nuraka. Tapi mi, oh, payah that iteubiet, ié mata teuingat keu desya payah. Reutak-reutak geutanyoe jiwoe rumoh teuh, duek lam seupôt dua ngon peurumoh, peurumoh duek likot, lakoe duek ikeue, ingat keu desya beuteuklik, ikot. Reutak nyoe, ikot. Geutanyoe teuingat keu desya kon teuklik, ikot. Bang ingat di lakoe keu desya. Ha, ha, ha. Jadi, peurumoh keupeue leukhém. Beutôi lakoe kiban leukhém, watèe ka meucewek dua nyang leupah nyang lam-lam. Beujaga di peurumoh likot. Beujadi lakoe keupeue leukhém gata-gata. Beutôi lé peurumoh kiban leukhém watèe leupah lam-lam nyan. Ilôn mata ateueh, ilôn keulak keubeue. Nyang keujeuet tak dia, teuingat keu desya, kan leukhém. Maka ié mata ureueng nyang teuklik ingat keu desya nyoe geugampông lé malaikat. Geucok ié mata nyan geupeuek lam neuraka, phon geupeuek ateueh ureueng nyang klik nyan, keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab bak gaki, leuen apui neuraka. Man buleuen sabe-sabe nunggu buleuen lagi, nyang geuyue ulama leuen geuklik, lheueh lheueh lheueh. Maka hadirin yang berbahagia, ka lheueh. Di Iblih, Iblih nyang rayu Nabi Adam, jih geupeutreun u donya. Di Iblih watèe geupeutreun u donya, na tuho phon jak Iblih. Na u laôt. Iblih meunan treun u donya u laôt jih jak. Nyan cit deungoe bubah nyang tapi na lakoe jak u laôt, teungoh lakoe jak u laôt, teungoh di laôt. Dan nyang na dua péng bang Iblih. Keuleuleng-keuleuleng lakoe, "Soe kah? Hai." Jak preh, ilôn lakoe ureueng bak jalan. Aci deungoe bubah, Iblih ijak u laôt, ka jak mita göt. Ka jak manoe laôt. Man peubuet si Iblih, jak peugah bak eungkôt. Eungkôt, Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka geujok bak khuldi. Nabi Adam pula, jak ubat Nabi Adam bak eungkôt. Di eungkôt ban jideungoe, peugah di bak eungkôt laén, eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jih, peugah, peugah laju. Oh, kok bagah informasi, bak grup jih. Nyang keujeuet that ka meupat, eungkôt bagah laju, bagah that trok di bak gob. Nyan, rupanya ban saboh laôt ka meupeugah-peugah keu Nabi Adam. Neueu lé Allah Taala, oh, meunyoe masa tanyoe nyoe, meunyoe tapeubiyeu nyoe trok u darat haba nyoe. Jadi haba nyoe ngat i laôt macam bèk trok u darat, maka geucok eungkôt lé Allah meugeusut di lidah. Jadi awai eungkôt na lidah nyoe. Geupinah lidah nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Nyan, pakon eungkôt geupinah lidah, rupanya nyan cerita nyoe. Geusut lidah Tuhan mandum, nyang binatang lam laôt. Jadi, nyang keujeuet binatang laén mandum na lidah. Kaméng na lidah, leumo ubé silop tualo lidah. Ikeue cit ubé silop mirado lidah. Di uleue meucabeueng lidah, tapi eungkôt hana lidah. Han padé singoh beungoh lewat mugèe neuheun. Mugèe, eh! Surée saboh nyang na lidah. Isuôt lé mugèe, bak surée neucok lidah droe neusuôt. Kon, kon haba nyoe. Nyan jeuet geusut lidah. Meunyoe meunan, ci neukalon eungkôt nyang meuupat geusut lidah. Meunyoe meunan, ureueng meuupat singoh di akhirat geusut lidah. Nyang abéh yo teuh geutanyoe watée maté kreueh nyan nyang abéh yo teuh. Hana trok meuakhirat. Watée maté kreueh lidah. Beudôh beuimeum jak praktik, "La ilaha illallah." Galak meuupat rupanya, teuhah babah teuthée lidah. Itu dia pulang babah. Oh. Beutôi, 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 ok, ma, ok. Kan sabe beungèh. Ada nyang bèk ingat lé. Ka kheun ju boleh, "La ilaha illallah." Ini mudah kata, "Oh." Guru bingung, "Oh, oh, oh, oh." Ini nanti mah. Ini orang dah kok, oke. Nah, rupanya watèe maté, geupeukreun ilang gara-gara meuubat. Meunyoe meunan ka, bunoe tapeugah meuceurita, watèe maté meuteumé kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuruga. Meunyoe meunan di antara dunia nyang hina takeumbali keupada ceurita bunoe, na tutoe nyang mulia. Jadi di antara manusia nyang hina, na sidroe makhluk Tuhan nyang mulia, Nabi Muhammad. Karena lahé Nabi mulia, maka tapeumulialah uroe lahé na. Rupanya meunyoe saboh beunda ka geupeumulia lé Tuhan, geupeumulia beunda laén nyang meusampot keunan. Geupeumulia Quran lé Tuhan, Quran mulia, tacok kulét leumo, kulét leumo hana mulia, tacok kulét leumo tarah beungéh, tadèe butôi, tapeugöt keulapék Quran. Poh 4 malam, poh 5 malam ureueng beuet icok icok. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah. Icok. Ban icok Quran, ka meucom kulét leumo, ka jikeulapék, ka icok kulét leumo. Pakon icok kulét leumo? Karena ka imeungon ngon Quran. Nah, tanyoe tameungon ngon ulama, tanyoe ipeumulia lé gob. Ci ulama meunoe icok jaroe gob balek-balek. Abu Manan blang biut, Abu di Keutapang icok jaroe lé ureueng. Ibalek-balek, keunyoe kan? Ah, meunyoe meunan na peureulèe hawa bicok jaroe lagèe nyan. Hawa ni bukan apa yang dah buat tadi. Tajak ju sampai Abu Keutapang. Beudôh tadong ngon Abu beumumpok bahu. Watèe mumpok bahu ngon Abu tadong, engkam sapat jaroe, taculok jaroe deungoe lam geutiek nyan. Man jaroe deungoe lam geutiek nyan. Jaroe nyan ka lam geutiek deungoe nyan. Oh, tamat jaroe tu tajak, aju ngon nyan sia. Ni cigom jaroe Abu lé ureueng teuh trok khum, ni cigom jaroe. Icom jaroe Abu balek-balek. Jaroe deungoe cit lam geutiek Abu, tajok ju jaroe deungoe cigom. Man 10 droe ureueng mumat jaroe, hai droe keunan nyang silap lam kawan. Kan, icigom ju jaroe deungoe, silap tajok jaroe. Jaroe Abu peuet ka, jaroe deungoe dua ka balek-balek. Ada di balek-balek jaroe deungoe, tinggai kata ka ulôn nyoe kiret, Tuhan. Ha, rupanya meunan geupeugah Allah Taala. Tiep mulia ureueng, mulia laén-laén Tuhan. Meusampot ilop, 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 peumulia Tuhan. Ilop Abu nyoe, ilop Abu, meutamong Abu, sekarang kau tinggi ilop. Dan ilop tengok, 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 ada ilop di situ. Nah, saja, ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka geupeumulia Nabi Muhammad, geupeumulia uroe lahé, geutanyoe tapeumulia uroe lahé Nabi, mudah-mudahan